Wa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cia mambia oikera chinsa 4 cia mambia imemoroberi oyo gwansu bwe sabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza igore byage igore rinde ndia mutukonzi no mona matebi omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberi oyo where your treasure ari subi asibirengere byabo bire ari no onye go kwa Yesu Kristo teko ba ko ngumorizi onyago koranderi omuntu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family diyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatone yo mwerio TV Ubwansu Bwomogusi Kisi Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia nguruba robo koreri buno koringori wa maisona koena nebirore kurigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boygo Star Discovery Insurance Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara neste jenene ye Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi weterase namba 0758770764 Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Umwanchu murigereria wege tasendika ndizitime na kwariganira somoroberio wege singa kama sesenya keri tukoleja Jumapili gochakira chinsa 12 goika chinsa 4 chamambia ase gochakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyora matero amatoereru yogo sasima pokea sifa baba na utukufu yawe gochakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurwasa barandia ao Kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima Moyo kalira bikone ntenye basire Moyo kalira makumya ndatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere abateri au elinyara kusanga munento ye masemo akachisi zetu mwanchumo ligereria nonyore request awa asogo saboko tera kwao kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsa 4 chamambia toma chako ligereria egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao
ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nanka kiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichisagia chaye bwenyorera mariogo yuguciarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chubusongo ansamangacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza oro sagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo oro sagironde nigorore nsemo ya jogo angene skuru yobroso ya jogo primary na boigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Rumba imebubera ya rumba. Wana mapangala utupatie nyama choma Kila mtu mikono juu. Wana mapangala utupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emebulera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamarwoba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emebulera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde asedi gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyakante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigorire nsekegima omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi
Yamana sana mwanchi umurigeria wigita semi kia Ndizi TV nebiro bindi nande tokumira na asomoro bili obwense yobo nchiriria asomo mwanchi umurigeria rotenga ali tukolia lero niko tobe tuguchenchia koboko lero twasokire isiko ye studio astra tokumira na no mwanchi bili tukolia lero atumanye aiganga itole mbonchiri kibuli agokora mwanchi umurigeria gukwariga ni bene ase omoro biliga kole ngo kunyoria nga nabokenda gusangana intwe gwetera asensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net sangana into kerengeri kiago pine location yago tumanyenga yoko bwatia omoroberi kuru ase emambia ya bonaiga banyo kwabere gokwenekia amonchirio agokorekana ase sector yo bonchiria mwancho murigeria nabokwenda utumanya korende kwabere gokweburia asama tukamange nga yorabe gokonyora mtumba gose no monchiria noganete chianga cyokone ibo mwanchi murigeria amabori ago litkuria lero tubwate amachibu bwatkana na amabori kwabere gokwebure korende tyangumirane no monchiria bwe litkuria lero atumanye na kyakoro kwaretera ne fida kerubo karansa oike akero turabe tugusanga ase obwamo ngaki wakire unaendelea kuglow ni kidogo pesa mzuri tunashukuru Mungu kabisa kwa yote. Okay, karibu sana somo rubiri bense yo goncheria. Asante. Naboko manyo mwanchi umurigeria na kiokoro kwa aiganga itole. Nchasa marieta angoro kurozi gesaka lakini asili tari biashara angoro kwa Mama Tefi. Tole situated at Imperial Building. Imperial Building igere opposite St Jude na ndegere behind Family Bank. Ase bali batamaiti ase county ya Kisii County. Ase bali batamaiti Kisii Imperial Building igotoka opposite St Jude na ndegere behind Family Bank. Na togotoka. Okay, karibu sana. Kagende Mama Tefi bana lietele na liaba nchabaligere banalete. Mboncheri kyogokora senseme. Mama Tefi ya koro boncheri kwa mitumba, yani mitumba atumanishe tenga chianga chirichire second hand clothes, but chire in good condition. Ichina chioko nyora mitumba normally what we deal with. Lakini karoko swasi Mama Tefi, you expect more other than mitumba chianga chia mitumba chioka. Asinge nchonto bwate bikoro tobya mitumba, tobwate chi handbag chia mitumba, tobwate chi school bag chia mitumba, ebibionsi bigotoka ase Mama Tefi mitumba. Okay, Mama Tefi chiange chiga chia mitumba akoni in bells wasa akoni yemeyemo. No, akoni in bells. Normally we have grades and we sell in bells. Okay. Nebani bikoro to kubion in bells. Nebani chianga we sell them in bells. Okay. Yeah. Okay, yakigima. Karibu sana ante torabe ko gototali aseduke ya gotumanyana na ki chiange chitogo kwanira in bells sinchiri cheche. Kwa tumanyengo nga omozigo nga yoko yarenta korwa. Emisigo ya Mama Tefi mostly gotoka from Canada and gere Canada grade 1. Tubwate mesigo ende koru China, ne China bado gere mesigo grade 1. Ine ere gotoka ase Mama Tefi mitumba. Okay. Yeah. So far Mama Tefi nga kyoro cyo boncheria bwabo 2020 during COVID, baka boni ya 2024 na bokoranga there is big improvement kuna ko change tore na ni customer wetu kushughulikia iskali wanashukuru kwa services zenye tunawapea, so tunashukuru sana. Okay. Yeah. Tobezo kora banta bangi bago chaki obonchiriria akoranga matuka make babere bago si kometendire bintu biko byakonga aya sensemo yago Mama Tefi asimya ke yiga kwa bero obonchirire ngikeri kyabo sustain bakabona iga akarohucha sema Mama Tefi mitumba. We normally give advice, especially as abantu bali bahucha biashara bale beginners. Ikintu geko garagia sustain to this time. I give them advice. Ngo restaurant nkibagwane to kora ase mitumba and nkibatawone to kora ase mitumba. Ngo batoro bosemia kabla bachaka kora bachaka biashara bya mitumba. Abantu abange bakonyore kerba bachaka biashara bya mitumba. Bagokora ase ngintu nyare bagokora. Ogenda ubuguri musigo oyendo chaka koni atabwatio bosemia. Atama wachira sama Mama Tefi mitumba kunyara tuli kuba obosemi nancho wene to gukora ase mitumba. Okay. Buna Mama Tefi kora tumanyingo nga ngikyaga tuga choro bonchiro lyo bwega bwa mitumba.
One, ekere engaki nachagete nagote nachagete biashara ya mitumba engaki ya COVID. Ebintu ebingi byakanire. Services chinyingi chiakanire nchialinge gokora. So kara nachikoligereri nkaranga mitumba mpale nkala despite the fact that nabiro bimbia kazi erire but nebintu byalinge at least bitale ko perishable because most of the product ko ale kolete chindo konyora chiasalikire asinginje bantu banchiri lakini kana alirete mitumba karanga it's one of the business yora kole chita bitaigusalika ngano buta na biro bimpiri gusalika ne services chita kusalikire. Okay, ekero kuligereria gaiga Sorgongo rwa Gusii timeke abantu babere bagwitabira na chianga cha mutumba battle Sorgongo rwa Gusii abantu babere bagwitabira na chianga cha mutumba sana asingenjo kare babwate that mentality abande nga chianga cha mitumba ni chianga chitali chingia lakini baadaye bagacha bakarealize nga chianga chinyingi cha mitumba tali gachi tumikite mono ya akonyora abantu bali batumikite asinini nandi bono ikigo kora buya kubwa chianga ichinde chichiduka asingenjo one they are easily available and they are cheaper than chianga chiri ready made wasichiduka. Yani kero mkulima mdogo na mkulima mkubwa bado ako in a position yo kumanage correct yo kumanage konyore mesige ya mitumba. Okay. Ekero kulige nandi mitumba by the way it's affordable. Akonyanga lidia affordable natenga konyore they are cheap and affordable according na abantu mkulima mdogo na mkubwa bado wanafikiwa. Tutebe ekero gwachagete obonchereri boga wao bwa mitumba nakikwanyorte chi customer chiabo was already nkwa bwata chi customer ekero twachagete biashara ya mitumba we had no customers but normally gento gako make you sustain in this business it's the quality quality ekero twachaka twachagete koni emisigo but we started giving them the best quality togateba nga afadhali ulete misigo neba ni 3 ni 5 10 lakini you give them the best quality no Frida ekanyarikana nga ekera na kolete iru musigo na anyarire ko bagigo ko musigo rumya ayabona nayo kondetere custom asinginjo nako egentekia emu olimo ko nero kubulunga nga ikwaru sigentegekia bagotenga ya gikutoka asinga asema matefi mitumba and that is how I started gaining customers and bakanyora nga the products I'm giving them ne musige remia. Okay. Nduchinga ase chibelsi chiago oligetenga grade 1 toresira ngonto buate grade 2 grade 1 asikina ayo choretenga wikorete grade 1 ntobuate grade 1 ntobuate grade 2 and even we have grade 3 but ekeruta getugutwara customers yani a customer gocha because of what you have given the custom. Almost a new teacher aronko musigo rumia. Definitely you'll come back. And I'm very sure to go chaya we come back okolik. Bakoche no monta singenzo nako musigo. So mama tefi chose ko rete misige grade 1. Yebu no roche gai. Most bills close to get gai grade 1. Musigo wata kwa nyoranga no musigo kogoki. Kali musigo ko ranga customer chigo cha chiko ligereri kwanyoranga bako nungunika bako na bono musigo yo no musigo na goro so no bocha ya igo bona se ekero gochaka biashara no no ulito gochaka na taika sema matefi saba umusigo li grade 1 musigo li grade 1 igo gokonya kugenderera kubugo uli musigo li grade 2 uli uguchigo gusamba. Okay. Ekero kuligereria igase ago sasa bonchireria bange bali baguchaka bonchireria tutebe umuntu na bwatekerenga cyo gochaka bonchireria okira sori nakyo kumugaide na nere ekere customer chira send let me assume ngane customer magani yente tanga ningo kora tindi gukora musigo ngani chibono mbwateli 20 ngo musigo ngende kora ya ko mwanda mafundisho ali naki mafundisho matangani gutakande ko manya soko oneli elinde nko musigo wampatanite na sako na bikunyarikana no bwateli bwa misiri lakini asugo chikona libantu baro asali musigo bweli wa misiri na batayi ke kukuguli so tokuligereria soko oneli wamanya abantu abali goli mbaro ko
ira lisabu mali ata itonye ne Kenya sakio mwana kie siringi 50 kia 30 kia 100 elinde nko musigo customer chiri chiao okuba kuringana no kwikera nako lakini gente getangana into ya kabiri ni nkurigere linde season yo muntu uri achake biashara because we tubate different types of seasons unabona ngutwara tole back to school ngutwara tole engaki umugaso engaki embura Christmas season mpaka enchara ne season twamanya kurigereria season yeyo ningiye gutara mama back to school twamatenga school bage ngutare kwa mwereseranga night dress tawe ngutare kwa mubanga asige ndara ikeoni nanda nyore chibesa tachiko mato muntu chake biashara igaro muntu watengorenge igobo no mu musiga uchikorara nora matukabira tatarara besa tagutwara moyo nokonyora ngomoyo yo correct igongo tema tore ko mwa advice and finally na manyanga capital yao irengere tomanya ko musigo ri grade 1 according ne capital yao mama tifi ngache kwa korto kamanyanga grade 1 ngwara oneti chianga cha mtumbo kamanyanga grade 1 na chianga chingia Akarito chagete biashara. In fact, msichana na alitoka Coronel who is my cousin. Alikuwa amefanya biashara previously. At least she knew more about mitumba than me. Akatema kuonga advice na kuongeresere misige miyani ireli. Iya abantu banchete. So we started the business. To kuana na misige iya abantu bakorteki banchete. She assisted me a much to gain customers na kubai bintu biro bakorteki banchete. And that's how chiwe ko manyana na chite ko manyanga customer chane so that na buy kibata I don't stock what I want go stock kichi customer chitagete that is how we grew. Abantu baroro babili betinga chianga chingi yabaranyore gose chianga chire cheap baranyore na sense meri yage komba maybe inkiora abatebe boniga chianga inche boniga sikisiga iga ngote banga chianga chiri utaito kumanyanga diko kwenda gekomba from here to gekomba it will be even now expensive than uchiche direct ya mama tefi asengencho emesiwe menko konyora tubwate igeri miye kubwa abantu bali bakorte bagekomba we get direct from the suppliers etara abatampa in any way igomano instead yo ngenda kuligi musigo gekomba utamanyiti umuntu inchuma nyama matefi oyimurene range in case of anything yura akotegera na ndora nyore ba koniri guchibesa no gaigana guchuma nyama matefi yakutoka asigete ndetiga ngendo man ikomba nabo kwanda lero uligwa koniri musigo mambe ko gendo nyora takoriti tai nimetima matefi so bonchereria talinga kichance yora make a profit talichinga kichance yora make a loss maybe sense mo yako ngakio bonchereria gwabere kwanya ko make a loss by the way we do in business you have to accept both losses and profits whereby we make profits and we make losses but now ogote makubalance so that the loss stage go better than the profit when you are to loss how do we get losses one when you are rolling wa tumiru musiguri grade 1 but the parking yelling on the other side it's not what you expected one keroko yori customer ya yigire kwa makonyoru musiguri no nyuringi grade 1 it's that not good to expectation I normally go bono inche go ira nanda se customer because I need this customer today na maambi na manyanga na kinko mona chiri linde taira nara taira nanga wanyora na kwa nenere kwa murusiri kendegeke waranga instead of making profit it's better you don't make profit and you go a loss kidogo to sustain the customer and to retain the customer. Keeping records nege ntokenye sana ase monchiri onde bwensi asense mo yago timetingo raga choli record chia na user system ono kotumekande system ne system ngo tumeke korokoro research it enables me kokorege ntetanga ni stock taking ya ngoro ki stock mbate na kiengana egento gya kabere ya ngoro ki my debtors and creditors egento gya to ya ngoro ki am I making profit or am I making losses in the market ani ngaite kiki ya okonyire sana ukina so ya okonyire mona singencho inere ko ngoro kinga what am I doing you see toko ni
mesigo lero nyuli kego maybe sometimes you don't have an accountant to account each and every time, but the system automatically in the evening nkuligereria ali nanyoranga no I've done some profit ama kuna kalosi kidogo, but we hope for the best. Okay, umetaba nchiriria mbale bale siko gali mama Tefi, maybe batamaitinga kibago keep records cyabo ngira bate. Records are very important. Record na chitia muhimu sana. If you cannot put your records clear, to kumanyanga you making loss, the profit yoko make, umanya go tracking, are you on the right track ama the wrong track. So njebali siko gali ngenteka nepingo wa advice, tema ko make records. It doesn't matter biashara wate usinevi nene usinevi ke. If you train yourself to make records chumo sigo yomo na ko irumo sigo yomo waso kiriskali wa chi record, you manage to make records chumo sigo yomo nga lero nao ni nachoga iga na lunch ya 50 na kora gento gete ndaka lunch wiko bego. Of course ngase no chair kuroro na nyura macha 20 na choga chinga niga nikamorogo kwa makweburinga sigo yo na yoni diga na yoni nducho ikiraiga and I'm making profit. If you cannot manage go take records yo sigo rio yomo, it will be difficult for you to make records chiving TV. So train yourself go kora records chinga never ni chia matoko ko matoke na gora na 20 na wani 3 na 20 at the end of the day a profit na make ni yairen. Okay. Ekero kuligereria a competition neroro na ndini metetali ebieka okoni chibelse chiga cha mutomba. Kakida essence mama chugodi na competition. We have competition and a very stiff competition. But one thing I can say, and I thank God I have customers. These customers, they sell me. Now I best product. One, I give quality. Okay. Yeah. I give quality. Iye kogera customer chirina chiritin na ndichi andetera customer chinde. That is one. Number two, I give them education. Like I'm a fundisha lingo basemianga ekerugu chake biashara. Ikiwene toko. Most people they don't do it. Okonyoranga abako ni mesigo because they want to sell. But Mama Tefi igako na nama fundisho of what to sell and how to sell. Correct? Yeah. Bona kiamanya ko make nanyore customer through that. Those are some of the what I normally do different from others. Okay. Yeah. Angu kirera segete Mama Tefi okonyora buna sense moye serikali maybe a mentre bango ama after kinire. Does it affect your business? It does. So much. One, akere kedole gukina ikara manyange mesige yo import. Akere to ko mesige ya dora ni gukina iga mesige ya korreki ya kinire. Akere mafta gukina mesige to ko letero ni truck. Umusigo nyana ari ko boro gushiringi 200. Definitely yo comment on 300. Bueno, it affects me and it also affects na mukulima mudogo oiza arite olibono kwenda koyira bwo mwali. Okay. Bono nere ko affect because wako chikoni ngochale konali consumer nero on the ayasa bono ko nyora ya to affected the ira kikurugora ali gutirimboka mpaka mwe. How do you cope with it? Sometimes it's a bit difficult, but you have nothing to do. Because you musigo mentro nyolinge 10,000 va mentre to 11,000, you also add 500 of your profit, you sell. Bono no nyi to affect ko nyora ya to affect, but at the end of the day you mondo ko nyora ko affected most the last person. Because you na mentro na nchiko karandiki ko mentro matembara ro bali banate go sanye ne bail maybe anate 15,000 ona next 60 the other store already 16. You know, this person has no option. At the end of the day, she'll come for the product because on your namentete because okonyora misigo okonyora from the same person was kirase na korte kono okonyora nga at the end of the day kuira na aracha you because ta kodu without the business akara ayoiri unaona nani anaenda kuumia zaidi hiyo kuchukua bono ibo because nero nyoro ko gole ude na shilingi 200 ngochara ona 200 ya mise ona 200 ya mise. Okay. Eka kuligereria environment ya Kisi na kiera soko korobo nchereria Kisi ya soko nchereria mbi tinkoteba ngambo bere because we koni tole ande ka to koni na bagotema kuligereri karoko ya compare na other places
Kisii is growing. Kisii is really growing. Iko bono na bongo tena Kisii asogonchoreri teribobe. It's really trying. Okay. Yeah. Ekero kurgeria stock yawe ikakingana na ki ukuira kwa manya komenda. Sisi we offload daily. Yeah. Like totebe ngabona lero na akorire sales. Sales nakora lero I don't sleep with money at all. Toko nyora no nyiri tukelimu nga na tigara usini 20 tigara tena chirochi. Onye nakora sales tia lero it means imisigo ya soka. Ayenko beke order and the following day to correct to offload. Bono sales chitu they keep on rotating na bogo nyora musigo yogoliru oyogoliru onyo yogoro neri yagoro yaera. Yaera konyora stock yabo atenge igomba ka replace nero kuligere kwara yatiri usini very tato if customers come ba konyora bali bakorek bayiri so you intend to kobeke order before run out of stock so in two as Mama Tefi we put orders daily and we offload the following day nikiweka order yangu leo usiku inakuja the following day at 8 in the morning already tuko na mizigo. Okay, kora making to understand Mama Tefi. Asensemo yago akero mutumba ikiga kigo cyo gusekera ko make order. Aho gatabanye mutumba cyo dress utagete cyo. Exactly. Unabona for example any wood. Any household. Okay. Akere nkobeka any household. Akere nkobeke order nkoligerelinga ingikelimpo ate ke kyali. Usigite itakoera. Nkonyora ni household na beke household. Household it contains via nyumba bed sheet towel. Onye ni wood ya ngereire ngoteba nga chiudindo chichare ya mitugerte go save. The system I using kontebio le wood ya hotelire ya mo save so that you supposed to put order. Na beke order. Onye ni socks ya elire go save itakoera. This is one of the best socks to wear. Ekoro kubiesi. Okay. Nabo nero tena ki ya elire entonta kiro koraki no kubeke order. Igo tindi kuganya musigo erepi manye ko yokoraki manye kubeke order. Yeah. Igo customer chiago ntirigo chachiaboro musigo. Mostly no. Yeah. To retain a customer, customer touch or mataitu you cannot sell kun. You must have the product. You have lost that customer. Okay. Kwani konyara maybe chidile koru kermo koreto muzigo koru sko like now we have delay of some products. Konyara go seba letre mesigo ya ikire pot ya beiroro because of 2-3 things. One, clearance. Kama konyara twabikire customers musigo ito hiyo nkochole usema customer kona imani mzigo inaingia kesho but from the port clearance haijafanya nini haijakuwa cleared but communication is everything. Atarogo gamane customer yere serenga this is what has happened na bako ba patient enough na ndogo tegera. Otherwise if you cannot communicate again you lose your customers. Okay. To communicate kwa lose the customers reach yao asingi tumakoranga you are not honest. Moteyi mambi wache kwe mambi. Moteyi mambi ende tigabe mambi ende kako moteyi mambi kumaite very true nga mambi musigo itokolete onye na ensemo yawe gwatete kuchitrack kikagotenga mambi bakagosho mambi musigo you communicate as ngo ikabara watenga musigo uri failed because of ABC. Don't wait for a customer akoboli musigo nkwanyo no. Teye customer yao musigo to expected mambi what are some challenges ABCD ibobono ndio rachokole ngora chuike mambi. Okay. Namba nondo chinga stock ni chiriti metimbono mambi kwa stock we do daily because we sell daily we restock daily. Okay. Elia sokire ni yende tutabwate iyo sitokuligereri twatema koyekora koyebeka tutema korite ni customer tese nyalo musigo tokolete to iya. Okay, Mama Tefi, how do you connect kwenda Canada gwese kwenda China timetuse nayo kora enda kwara talents me kwara ranga kibintu bire? We have suppliers. Okay. Those already bako import. I don't import lakini kurus from suppliers bali bako import. Okay. Yeah. Wana baro bakoreta baiki Nairobi then wa connect korora. Sigende menke nkuru Mombasa ngurusi. And some kuru Nairobi depending in supplier ya nenga yali situated. Timetinga
ya ikerete mugatu hari ukwigena na ni supplier cha umetetari raisi The funny thing, supplier to your manyite. In fact, as it's supplier but almost 10. I know like 2, 3. But the other band, when you are in business, like unonye ni chamaniga, imbate chi customers ya banke, abatamanye tibakondora maybe a city, bose bakonye ukuru asenya leve, na ende ban trust yao kubikirebe sote ndikuru musigo gocha Kisumu, na nyakomora. But because untrusted tinichi chai chinke, kamo tumiru musigo ye, still na bagon trust tinichi chai chinke karate te mesigereme. The same thing. Buna nanyorta abandi bakuki mesigo ne trust babwate and abantu abange kerole biashara very genuine you get trusted because you deliver okay timeti kwaranya kwanyara chi customer maybe expectation inchiro babwata so muzigo ori oendo ikuba sambe timeti how do you handle such a case nakina kwanera ali we have sometimes challenges and those challenges we end up making some losses because of course you go to customer yoka as you know packing we don't do the packing packing yo ko Canada or maybe China Australia depending on yemesigo yakaraki sometimes na buku umuzigo grade 1 but to soka according to expectation I normally listen to my customers ko temande ko bategera linde twanyora nanga nakitubone tokonya na kifrida ngo konya so that tuiranaka na inchi tonte tungiraninga linde twakonya na twanyora nga twikera nirasigete twagendera kwa biashara okay mama defitimete sinayo gochugwa offload mutumba bensi chiga usino bwata abantu bakubwata vijana vyanga tuko na watu wengi staffs we have staffs I don't work alone okay mbata staffs okora na baro nkiora kwaneri goro yo kubwatira na barabo asugukini oboncherero bwena biashara binde byonse na the more biashara byokina you need more staffs na ndito kuba ni gukora kirigenda yabweka tinkuba ni ngabona ngakali sales gali customer ya chiri customer they come ngocha bale batatu bane batana at the same time ninche mbwato yoma yayo tuli staffs totally bake we are around 5 abako nyora namparo bago konye customer bago ko musigo mi bridge stage baro ba kuligiriki customer ya chiro yo no yo batakanga nti batagete you so that we try to deliver on time. Okay. Yeah. Kirikinde matko kialio kuigora gochaka sangapi mpaka sangapi? We open kurusa 12:30 ama saa 1 mpaka 6:30 every day. Yeah. Let's go to Motumaka. I worship on Saturday. Okay. And I don't work on Saturday. Okay. Yeah. You are Saturday you montacha kura. Montacha wocha nchemi as a person nipindi gutoko. Okay. Aha. Ometa abantu bange ngo twara bari a challenge sana. Iyo go trust y'abakora imirimo. More especially so bonjorira so montako handle chibesa. Betiya gakikirte go trust y'abakora imirimo babo. Frida, she's my cousin, and honestly, I can say she's the one who makes me where I am right now. She's very honest. Trust, the moment you lose trust, you lose trust completely. And I have to build trust. Trust. Like her, I trust her more than any other person. She's very okay. She's very competent. Kirikinde ingi cyabiri kigo sustain abakora imirimo abayiga mu korana barawigas. Ni matinga nkora akora celebrate yetesikoga. I take good care of them. Yeah, asa abantu bana bangorega sibone no taka ko babori. Hakuna mtu ataniongea vibaya because I take good care of them. Most of their maybe unabakonyora lindo yondo tebiro sereri gumane school fees. Yeah. I'm there for him or for her. Abakonyora lindo banyole challenges y'uruiro gwachiro umuntu mazao yao maybe ni kidogo. I'm always there for them. When it comes Christmas season, I'm the one who make Christmas kiabo nganinche ngoba Christmas. But I tayinambuka ngoba Christmas when it comes. I give even my customers. But customers bali they are with me all through. Nambaro ngo korandike kumanyambe na kingo babanga.
Even customers outside there, I give them t-shirts. Chirikira mama t-shirt cotton yengi t-shirt tali ngoko bakende yo. You give quality quality ko sustain for some time. Okay. Ngonko batoli when t-shirt. Yeah. Actually cover value ekinko make it na bagenda. Other customers chian I value them more than any other person. My customer is my boss. Na boss ne rukwende boss yao ngatumbu temere. Gomona customer tayirende tibiyana ko yeranga nati we lose customers. Okay. Mama tifi kero kende mwanchumuli yanaga ntikumanyani metinga abantu ngaro bakuligete ko ruchinsemo chia Kenya. Maybe mitumbe yago go supply only in Kisii County wase. In Kote Yunga I supply even to Machakos County. Yeah. Whatever like Nyanza region I supply them. Tuirane Narok County I give them bells. And these people telling about chiremesi about saying to be kerega. Agaro calculate they have that trust in me. Bagon temusi wogete totaete. Hano meteri customer you make sure ngakwama cholero musigomo kabisa. Yako yatai o trust ringa nayo ranchore. Wano gote muri ri musigo o motomeri. Gobone mesigo talinga ni ras mocha mama tefi. We send us parcels. Okay. Ngo chiro kwara update chi customer chaho nga maybe umuzigo chiro moya nga kyoko connect na barabu at least kwa manya gusina call to kon umuzigo so you know more tretaga faida I keep in track ni customers chan. One akarto wiki mezigo asinge njoto wiki almost daily but there is a time ukonyora once a week to wiki mesige mengi kutomerandi chi customer system ya nembo atengotumeka system yengo ngala eri na customer chi nembo atabonsipi unanko uploadiga yaba tomere message yaba tayina tuma upload mizigo at least bate makomanyanga ingi ya chireke geni ingi kero na roba ikamapema hiyo ikamapema na ronyo lenga tokero geni. Okay. Nga kiki iliyo chikuika kwa na chi offers which is offers ngana nana. Carry back to school I give offers. Carry Christmas season I give offers. Nagatia kabiri ngo ikerelinde na ranga just machia ne batakere. Nandi na bongo mukamba bekere ma status chia ngo ikana tebanga. Ero nimbote yo bako sagete mbaka sagete. Ngomo nuri nero kwa chana bako wera. Kuwera chi yo bachichi sechi abako nyora nero itirene off. Okay. Asibo nchiriran metinga challenges nchiroro. Tubeka mama tefi se mitumbe yigo boni oboiga bwabo. Challenges kichiri kwa birugo face. Challenges to konyora na chichiri una bono konyora taxi yakinde. Konyora mesigo ya manyiro go change all of a sudden. Maybe expected ngambate budget ya neriga kama konyoranga dola ya correct ya change. Sometimes parking nero ngoralete issues but not as such. Into konyora mostly ko ni mesigere first grade so challenges nchiri konyora nyingi chia parking but sometimes ndiro konyora musigo parking as not expected and sometimes konyora uri nalikuwa kwa nanga mesigo ndiro ko techi customer chia ongo chole mambi mesigo getetai koma ko end up konyora ngana bali banyali challenges maybe support or fail to deliver on time but ikange sana. Okay. Asense moyago mama tifike rukuligereria rigasoro ngo bagusim basaka rukuligereria so bonchiri obuiga bwabo iyanga chirio korora chiko mo faster bono kwa buri swali andeli swali eli no malingo lienana ekere bwata mafundisho ndubwate mesige tabate season nande ndubwate mesige bwate season. Okay. Karto kuli ili mesigo ya bana ndubwate season frida nabako nyano bwate mwana moke ndubwate mwana ole sene college mwana omba ko mureya yanga abako nyano bwate mwana university ya college primary no yo moke naro nande mbako koloke wansi mbako baisani because na bana ba mostly ntuigutaka ko abana babemba mara ya keep them warm ngobono ko nyoranga musigo mutanganya ko roko musigo bwa abana tuigutwara season gutarole mono. Okay. Ya solde nero tuigutwara season abako nyora abantu batayite bed sheets batagete chia solde tawali liba kwate ya change yakere nguligero according to myself nabo kuligero ngime musigo getene bate demand dani musigo get musigo buna jacket nkontole
but sometimes yiko taramane kere season ya karta keremblere nyingi wakendu unapata hudi zinatembea zaidi so kitu kama hudi haina nayo season aboko yo tumekenga kia mugaso ana aboko tumekenga kiembura okay asante sana mbiyamana sana mwanche muri ente torabwatira gabu rasasetse mu yakabire studio tokwirana ntobe togosanga mange mbiyamana sana mwanche muri ende bwe kasedi Kendizi TV niyo togenda gosanga imeyo morobeli wetse yo bonchiria astogenda tegosanga na mama Tifi oyo gedete gotumanya igoro yo muonya bwaye asenseme yiga yo muchibosongo igoro yo muonya agwa mitumba kondo mwanche muri giriria yato sasenseme yakabire studio tokwirana ntobe togosanga mange Ndizi TV obwansu bwomugusi Happy Sabbath, happy day omwanchu muligire bigeta seni Kendizi television okwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza igore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure aria subi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumolizio nyago koranderio mundo nga karwense amweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kuligereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family diyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momentero ase entunda ya gatatu nayo mwaelio igotogo soa ime ya request tower ayo mwanju wegeta sini Kendizi TV na bogo tubwate gwetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyoranga na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omwanchu muligerelia bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligerelia television yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchagerekirija
year 1 gwika year 4 asibabwate ebintu byokosomera bisaine buna bono chikompyuta echo chikorwa amasomo yekerero na bwigo mbabwate elaboratory yekerero yani science laboratory niko babwate ebirugo byogwikaransa bisaine byaborokiwa ba year 2 gwika year 4 mbabwate ebintu byokobugya muziki buna bono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli buna bono skating wako pali wako mupira bw'amaguru gwika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo gusire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo bono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka ase bara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luka Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira umurubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yo gukarangira kinyeni ubusi bwokuruga ki diapers ne ki tissue ki sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ibintu binde binge naboigo nkoni abali kianga kinyange ki bag ki carpet ebitanda emeito ne ki pillowcase kimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. gwetani myaka ibiri bono Ndizi TV yakoretere umurubiri bw'umuga none Monjumurelia on Ndizi TV kurwasa matuko amaega twabire twakora umurubiri bw'umuga none asitobe tugusanga n'abantu abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo na bono twachinjiri okoboko korende bono umuga none obeire umugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomoja kudigiriria umurubiri bw'umugano ito kira litukoria Jumamosi chinse 12 cy'amagoroba nere job maangi astora tugusanga n'eki sukuru abonjoria guse ebyombe byabere gukora bujyana gusanga n'aborobu erindo kwa emegano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School ya chakete mwaka 1993 na wanafunzi watano. Omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto.
kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu akakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bukuguchira turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwaguchire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri b'umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future y'umwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri ijuma 3 chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kigima mwanchi umurikereria bwigitaseni kya Ndizi TV nende to kwaligania sentunda ya kabiri na boigo yo mwelio asomoroberio bwense yo bonchereria astogendete gusanganere mama cheti kurugega chise umuchubo songo oyo gendete gukwanera iguru yo bonchereria bwa mwanchi umurieto kwaligania bena sentunda yiga obeko gusangana inte goika omwelio ende utubate sinsemo chichi mitanda sinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Konde mama tefi wanchumulia na chako bonchereria ngikelimbo endete go consider kirugo chaka okoro bonchereria gwatire bonchereria kire tokora kirugo chaka bonchereria gwa mitumba igente gitangani wonete kumanya kayinkone okay a customers ya bana ngo chikona libago tokase ekenyoreke kibaragani naende mbaikeli igori yagende gote asingencho ngonyorore tubata tote for example chianga chia bana okay chianga chia bana ngonyorore from the lowest of 6500 grade 1 mpaka 40000 plus o customer nawe netabolinga naisa kubairira umusigo wili gwa 40 lisavuma mbangi kenyanga silingi 300 kwanyora ya irenga barako kwanyora bateto kwa 50 gusemia musigo kina bairira umuya ora chikuba yani kuba favor asali bawo chokot kone kune yente kangani wana to kuligereri manga yu chokot biashara byo bonchole byo bonchole okay yeah aha ekuri mama chefia aya senseme ya wongi kilikuwa consider to gatabanga to byo bonchole bwa gaseme yente kangani ateto chibesere ngogwa ateto chakara kole biashara na bora nyore na ngane to kole biashara gete ngao yo kono ni chigalta kine ngachikuligeri nganyora kapitombo ateto yakara kitese goisa yo bane yente kangana nando kuligereri nakende kapito ya irente kama kubole ngachiwe sechinchi sane chakero bonchole bwa biashara gete bakorambi sane wachakoro kero chako bonchole nkobe kole bintu bitatu binense kwa birigere kwatebe ekeninta etengole neke lakini asengo analinkai bonchole yobomba wa mitumba yadiwe anekoro bintu bitenge koro so bakoli gendinte ira nuriena chimese chimbwata chisane yadiwe nate yego sia chisane mitumba nchakero no ni mesine waitabanga yena bigo koro kero kwalige kwa mago chake those are some of the things kuligere kwa mago chako bonchole okay asensema ya uji kelio consider kwa menya kwa monte delivery yo muzigo one ekarota itakuba delivered muzigo gusenya marambe it's an agreement njengo ngakanoro ko resistiana but two things involved ekaro muzigo kwenda usene stage one na bagoteba ngo muzigo njente to ikenya marambe manyo gwaka n'umuntu wiga njente tengo tumera ni kibese cyao mpaka cy'umusigo ungakanira umuntu wigari uwikanya marambe tinya batigasige
ukagete kwarero bono bire bintu biri okurigira it's according ne customer bona gutaka wish yaye na kiatagete because in I'm very flexible no wante na kimo kat na kyo nga kyukwikera bonchiri bari remote megale ai customer cyane ngo barigende sana nyole customer yani gocha weekly kere week gose twice a week oirire week ya taraja the second week tena morora I do a follow up by making a phone call moboling read are you okay no biya ini na bakonyo rumonto mbiyale challenges maybe gana ira maroire make na bintu binde bikabibere ogote yote ngarakini ya yanto korte kitole amona okay ekero kurigereria abantu abange nkonyara bari chinga kichingo maybe kero bachakira uboncheria maybe aroche nga umuntu narororo chita akawichanga mwamba matefi na inchi tigagende ngoye ochaka bya musinyira gati abo kero kinjora mutebe advice yatanyoreka lakini undu bwensi wetera sama gokane na through the advice nkoenana abange babonko betabari ngo basomere kabisa mpaka nkosombe kumusigo piro gosomi ina benkasara mete nko musigo ngabone ga Frida na bugiri musigo yo ngabone tete ngokonya yandona tina kweresera nkiwone tokora ngitone tokora for example onyoroli customer chinde cha biashara lero chike chiro chanyora nyabuke nyabuke gachagite biashara myaka 5 yarire nabwate byombe daracha no mbitara Frida mbona chake biashara ikoma komatenga amusubati boruruke bakatosoike ombe kwamenya kuimukaya na capital yawe yonsi pi yali ngeli 10 kwaburu musigo gweli gutisa kwamenya guchaka gosoike ombe kili butakili Lewul nanji tiranso litubuliri kwa onu bya waswa kwa rule Thursday kiwe kamande na ande ya sabeli bwende kwa manya konyoraye tubwatia Sunday na ndo tegemeto no musigori yaika umusigori orabukira nota gitomente utakiromente uwo musigo ne lubutisa kwa gurete lakini bono ubwatiri 8 lakini chiri gusatu ngaitikala ayo no magani to iko beko namba 1 ayo magani ko beko ara iko bero moeli oroje to chitika so ngo bakwana nande nabateginga byombe bya mapema kara bitiga nyuma ko bichake kerenga kiyaikire ngo bakwana nande nabayeresera nga kerwa ikire chiro kwa ruru monta agoteba ngangi mixindagere agoteba ngana njendetera ngo ko kurwabo ngo ishina yani menyano konyora kwao to kole gento nga Frida gaika yuguru mwana oye ko tone t-shirt jenge suti ina ra kobero yo yono ina mafundisho sito kara to konyara ko to ko ba and mostly kero ko ya follow ko konyora nga nyasao gwanchi nyasao gotwanjera kwa byukiro wakore kwa endere iko binte bingi bikomeki customers wa feel in business ugutabwatia mashariti ya makama okay boikororo utakakoba buna nyarebe uchagite biashara ji inga buna bondo omonda chacha ke biashara bya mitumba lero ataka tu ali stock ni mama tefio chagire 22 bana nakingo tenga nko bakwane gol ko baeresera ngando babana to baba kwa manye bintu ngora ekero kurigereria mama tefi o bonchire dio boiga bwa mitumba of course no bwate chi customer timeti gose mitando ekerero maite squeeze ya chire sana timeti ngo chiru kwa ra posti gari kwa ra teba ngano bwate mitumba kwa ra nyaro ne chi clients kwa sana wan ngo ninde mezigo ya TikTok asengoro kuma matefi mitumba ande mesige menga ngo nyorole customers bago chicha bateba ngatango tura igora torose no muyeto igorera kwa makonyora lino liba nyore time nande nabate mesige kwa nyorose ni chi bag chi school bag they are very nice na nyora customers kurwaro ngani ni bag bune ondo chichote bana nge comfort iwa chigo yata nandi kwa nyore irengiye oburande tiburubiya ango ninde mbaroro bago chikero bachiri barateba ngati gatara igorera bakigorera abande bakoigora basoka baoni ukazi bacha bata because mbago ati asante babeka yo baoni buna ukazi baina na nande bo nabo mundago goro musigo nanda yukuri nanda atuyo kwaro bono okonyari misigo mostly neyo ero ngotumeka si TikTok yane
imbwate YouTube yane ndete kona kugiro ngora eyinkora abika nere mesige tubwate gaigane kere igwire bune okorek bune korekan and mostly I sell on my status ekere bintu bire biya kubika status ekere bintu no offload kubika status nabate na ikiri rero chi school bag depending ne season igete yero na ikiri chianga chia abana oyo kororo korek origero yoro tebanga musigo yonde tekenata getendo chengera sima matefi wakira instant ukubolinga ninyole and that's how we sell. Okay. Garginde ne kyora tebe mitandao yekerero yakonyira bonchiri abanga soko yenda ya tokonyira sana nchebuna nche mama tefi na bongo teba ya konyira sana yakore misige menge karana abekire no nyene musige customer ya tiro yoye mbwate no ene ne comforta yaye iganyora kubunengana na bakonyora wa sell the 2 3 ne bana only customer it means customer lune okora instant na ndo boirio koyonda ko asen ochakire koyon okay kirugine na enkora abonchiri ndaro rokora bwati online kwara rachi skills cyabo ngibakora bonchiri bwabo abanko agosaba ngao abangao bona apart from aboko aba bande bakona ngote muri kurigero linga what people mki abande bakora utali bakora you learn kwanyora na musigo gete nchirana nyora ikikeri bagokora tindara amanyago gakora irinde nayo wachiti watema gukora the right thing. Okay nakyo korengani uboncherere kwa Mutumba ase county ya Kisii korengani ne county chishinde Kisii so far it's the most I supply ne rokonyo customers wana bange bale from Kisii county where Kisii county covers a large area ebwate chi kwerende chi unabona tote usune Kanyamarambe tawo Mugunga customers wana bange no bako from Kisii county others from Nyamira but Kisii county is the lead. Okay kekende mama tefi miaka 5 ere bosionga yoro chitora konyore. That one I cannot say, but I ask God. I send them back somewhere else. God has plans. Chindo tanyal ko tebanga nkia ko bangeret. Yoko musaba. Kini ko tebanga nanya ko sabanya sai kendi gionsi andine. I thank him for that. Na ndi kelina musabe. Nindo ne kana na ko oneta na ko ndina ko ma gamba na chakonda. Robono kelina musabire. Na ba ko na ba ko. In fact Kotejinga from Mitumba ya Mekira also na nyolra another ka branch a different maybe taking out lakini kangigoreri bona mangotanga ande nabanya sawa kora bakongwa unabona ya currently ntubwate Tetracom Uniform Center Tetracom Uniform Center na yokutoka Imperial Building the same building ya Mama Tefi Mitumba ibwate uniforms ibwate uniform cha kuruka MTC uniform cha secondary schools junior secondary and even lower primary. Okay. We also kwana natole t-shirt cha matanga t-shirt cha birthday t-shirt cha baby shower ikomono other than Mama Tefi Mitumba tubwate at least kwa nyori okay yeah iko Mama Tefi ga ase Mitumba yao yako igorire nchirende igorire nchirende iko the next 5 years tinko manya senda barakeni nyasa olingo sabarana bora nyoro kole ombekira sande maybe no rengereti maybe nayo ko Mitumba directly ko Canada maybe obe naye supply nene kabisa at the moment ko import tete bono wote ko bwate challenges chiaye nchibwate ubuye bwaye na challenges chiaye when you import yente kangani emesi yulio kweu ndubate fast moving second moving na third moving alino konyora grade 1 grade 2 grade 3 hiyo mizigo yote inakuja kwako ikiwa kwa container inchebona kuna Mama Tefi I prefer kuiruhusia mesiger first grade kwa access sofa ulio letre asingenjo basani import currently situation ende tunalengera ko import asingenjo basani import ndete mesigo mbakire so moving echo kora echo mkwame at the moment ingo prefer ngatirango first moving mesigere miya customer cyane kitagete
akirira ikengaki nyoru muntu urampakiria coding bunante tempakiri kunich customer chiana chitagete ngongo tenye sanga amen kirikiri no rengerati gochikonyora sane ne ugare ndoche ndiro gocha kwara twale stock bakayichira bajiba kasale gonkonya inyora sane ali bono nkombo ndeshigo down yane ingubike mesigo ngabo idichi rent sometimes ne rent challenges ne rent unabona nabate rent bipe ya lot of money okay konyora kwa receive profit but kuligera expenses na kara konyora gya koreki igongo tenye sanga inyora sane mbeke go down yane chake bono manyangaiga I'm not paying rent nabona ibe obasemi bawo gocha somo nchiri ole sko gali mboro byo patience totenga patience pays tigatoba balemereri tinte to chake biashara lero o expecting ote to grow the following day oro muntu manga obalemereri ase biashara mbita gitobole mereri biashara mbi wate challenges lakini gente kanene pia ase biashara no obalemereri like unabono customers mbale bali bako what is it customers mbali unabono bali bako bole mesigo baira isiko gali oni batali abalemereri angamba yo imburanero umugasonoro kwani kiraiga umugasoso kwabekali yaburi oko ntide kangeiga erire lya cinci na imbura ya igutabe mulemereri tokora biashara igigente kana nasi biashara tutwaro balemereri okay mbia sana ndo chinga mparoro bagendete kubwatia umorobelyo kerondo chinga dan kanombano nchiri agatebanga korwa utanji goma bumugacho nyamachi bobasi enjoying every moment of the program bia mono sana kerondo chinga omosori bwege susu agateba korwa nakuru city nagendete kubwatia umorobelyo kale no sinde from nyamakoro to tuned in mireri abana umuromo tangi watching live from Magombo Gekano Kibira village agatebanga no agendete kubwatia umururi mbemo no sana mbaro bagendete kuburia nga kibarabe bagokonyora ase bali sko gali batete konyora mama tefi emisigo go supply tole all over do choose thing ana asigete haijalishi ngayore yente kanene to ko namba ya ite 07 27 081 605 yere 07 27 081 605 na bali bande bale maybe within Kisii na outside Kisii batete gutupalira ase togotoka ase Mbirio building igere opposite St. Jude so stage St. Jude yokonyara and then opposite St. Jude building ya serete na opposite no kuna na ku Mbirio building nande kuru side ya cooperative bank igere nyuma ya family bank oturumba cooperative bank oike family bank and then oike kona maatete ya family bank building yero ku Mbirio building togotoka ground floor na kitoko yoroka irongo lyanse na togotoka Mbirio building ground floor karibu. Asante sana abali gani bano batebye equality ya mitumba koni bacha sensemira abali gari bose tobakaribishira asema matefi mitumba kuna naire sama matefi yotoka Mbirio building ground floor tubwate misigo ya Canada grade 1 China grade 1 asama goliale pocket friendly asama goliale nse asama goli yo mkulima mdogo na mkulima mkubwa na mkulima mkubwa yekerura acha sima matefe mitumba no nyale ko nyole gente kenene pi obosemia tali musigo kwanza obosemia akonyo obosemia ebiashara ibina kiuko bikora bya mitumba ninki wenete gukora kya mitumba hande inki tawenete gukora ase mitumba yokora nyoro obosemia ubu nando nyoro musigo li grade 1 no no maenenga sayengo kwigora ali chinchira ndo nyale ko bagokora okay buya sana mama tefi mbia mono sana sugusanga na internet ni metenga sinde no basemire nga umonchiriro biriga kurigera isiko gali obereka gokonyeka na bali bwate okuganya aha kugocha ko bonchirire bachikwimukiye gitambukiro baranyoro boseme kurwasole kwanza bamanya kugura umuzigo kurende mbia mono sana mwanchi muri ebita Senikendi TV ko beri kugusanga na intiko toga chage tumoro biri ikabone gato ikiro moele
no gusemere korenga kwabere kugwesemia amange gwetera umonjirire bw'eritiko lyarero kurinde wanchumurie gwikiraga abo nango ikira maile boku murikira umurubiri bense yobonchire lyatumirane weekend asturabe tukumirana no monchire elinde tutagusanga sobwa mwilitare na Kirubo Frida mwilene kibuna chibiche n'iliyogiri yagukira sole asenjire ya bene na Stanley Ndeki bakubwatana nere Sultan Obanya sensemo ya kabere ye studio ntobwate Abigail Nyanchama n'ilene Kirubo Frida twara uburgeria borobya. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omuntu oyo makare mu mugundu endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigutaka kubika ebya ngabona moyo negoka yonko igore byage igore elinde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure aria subi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ng'umorizio nyago koranderio omundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tukurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na momentero ase entunda ya gatatu nayo mwerio igotogosoa ime ya request tower